Laptop HP 14DK 0127L. Ini dia tampilan mainboard laptop HP 14 SDK 0127A setelah dibongkar. Support SSD AM2 SATA dan AM2 NVMe. SSD bawaannya berkapasitas 256 GB. Slot RAM ada 2. Masing-masing support DDR4 2666 MHz. Seri laptop ini dipasang RAM maksimal hingga 32 GB. Tersedia juga HDD SATA bawaan pembelian berkapasitas 1 TB.